Bilsin abi Kur'an'ı ve Kur'an'san Hüseyin'im. Bilsin abi Kur'an'ı ve Kur'an'san Hüseyin'im. Kur'an okusan da çekil Kur'an'san Hüseyin'im. Kur'an okusan da çekil Kur'an'san Hüseyin'im. Bilsin abi Kur'an'ı ve Kur'an'san Hüseyin'im. Bilsin abi Kur'an'ı ve Kur'an'san Hüseyin'im. Yalla yalla. Elhamdülillah Hazreti İmam Hüseyin ta ve rozer kıyamet ilahi lanet var. Ya Allah hareket karılar hareket ya Allah. Ya Allah. Hazreti İmam Hüseyin 6 aylık babası olan Ali Esker'in okulanda yerinde. Allah ona lanet eylesin. Hemen bak bu yerde ki Hazreti İmam Hüseyin Aleyhisselam hemen bak bu yerde Ali Esker'in çıkarttı meydana. Bir de sizlerle düşmançılığınız var, benim sizden düşmançılığım var. Axı bu 6 aylık adamın ne təqsiri var? Aparın özünüz su verin bu uşağa. Həmin bu İmam Hüseyin Aleyhisselamın cavabının müqabilində Ömer sən məlun işarə verdi hər mələyə. Subhanallah. İşarə verdi. Hər mələ məlun nəs oxu ilə bu palanın boğazı üzdü. Subhanallah. Ya Allah. Hazreti İmam Hüseyin salam bırakmıştı sonra gelin eymelere 6 aylık boğazı kaldı. Atır göğlere. Can Ali Askar. 6 aylık baranın kanını atır göğlere. İlahi. Ali Askar. Şahitsen. Şahitsen bu müsibete. Vuru. Baktaki şehadaların başlarını bulacak bizeye. Ali Esker'in bizi çıkartırlar torbağa. Onun da başını bulacak bizeye. Bebi kemal deret kişir medare. ببین که هر مله تاب نداره صدا زد بابا رو نشون کنم یا بچه رو صدا زد هر مله سفیدی زیر گلوی علی رو نمیبینه bir şuraya gittim bir de buraya bas gidelim tek saatim alıp geldi salavat Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed gireceğiz hareket من میگم دست روی دست میزنم دست روی دست میزنم درون سینه میقرارم دست روی دست میزنم واسه علی چشم انتظارم از وقتی آقام اومد و بچه‌مو برده خیلی گذشته نکنه
گشته که برنگشته لای لای علی جان لای لای علی جان لای لای علی جان لای لای علی لای لای علی بخواب که مادرت شیر نداره لای لای علی لای لای علی ببین که هر ملک تاب نداره بچه رو گذاشت رو دستاش اومد مقابل دشمن صدا زد اگه شما با من جنگ دارید من با شما نبرد دارم اما این بچم گناهی نداره داره از تشنگی میمیره یه جور آب بدید بچم بنوشه صدا زد ارمله چرا جواب حسین رو نمیدی ارمله صدا زد چیکار کنم چطور جواب حسین رو بدم صدا زد مگه سفیدی زیر گلوی علی رو نمیبینی لالجیم تیری رو به چله کمان گذاشت تیری رو روانه کرد گوش تا گوش علی پاره شد سر علی به پوست گردن آویزان شد لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله حالا مادرها ببین مجسم کن بابا رفته بچه رو سیراب کنه برگردونه بابا رفته علی اصغر رو سیراب کنه برگردونه رباب منتظره ابو منتظره برادرها منتظره الان بابا بیاد علی رو سیراب میکنه یه وقت دیدن ابی عبدالله داره برمیگرده مسیر خیمه رو عوض کرد رفت پشت سر خیمه بچه رو گذاشت کنار با غلاف شمشیر قبری رو آماده کرد حالا این قبر این نازدانه کجاست؟ دقیقا رو سینه بابا دقیقا داخل ذریع بابا قبری رو آماده کرد بچه رو گذاشت داخل قبر یه جمله فقط بگم و بزمه یه جمله بگم و تمامه بچه رو گذاشت داخل قبر همین که سر قبر رو میخواد ببنده یه وقتی در رباب جلو اومد حسین جان یه بار دیگه بذار بچه ما ببینم یا حسین یا الله یا الله الله kabul etsin Allah zalim qavmə lənət eləsin ya Allah ya Allah bizimkilər gəlin qabağa ya Allah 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 sağ ol